Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvitiṃsa dvādasaṃsa sahassake viṃsatisahassantaṃ namāmi tirasāmahaṃ. Appakavālukaganga anantā nibbutā jinā, tesaṃ tamasaṃ Ādarena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde uddissa dvārattayassa thāsake pañcasatasahassāni namāmi tirasammahaṃ. Bhaggavālukageṅkā anantā nibbarajīnā tesañca mahisasaṅghesahassena namamhaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. သမုဒ္ဒေဂါထာတော် 45 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ ပြီးပါပြီ။ ပြုခဲ့သမျှ ကုသိုလ်ကောင်းမှုစုစု 31 ဘုံမှာ ကျင်လည်ကုန်ကြကုန်တဲ့ နတ်လူဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံး အမျှပေးဝေပါတယ်။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ မိတ်ဆွေသူငယ်ချင်းတွေအားလုံးပဲ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်ကို တတ်နိုင်သလောက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒအားလုံး ပြည့်ဝကြပါစေ။